Nisoenggipa sakantiko changsatai ia gital video-na rimchaksotaia. Dakem na·simang golpoko knaengon, video-ko niengon na·simang matchote nijagenchimode na·simang mai ong·a, mai ong·ja na·simang talie uina gita man·ja, uni gimin video-ko bon·e nibo. Mitela. Song damsao gulumgipa me·a bi·sa saksa dongachim. Ua ma·gipaming maming saloba name golporongjachim. Ua ma·gipana aganchakon ua rangki rangki, katta rake rake ka·a nange aganchaksimaiachim. Guluni ma·gipa mikkang paksa kamachim. Indake mikkang paksa kamani a·sel, uni mikkang paksa namen gisimachim. Uni gimin gulu salantian uko chanchie duk ong·rongachim. Maini gimin angni a·era silja. Salsao gulu an·tangni ripengskarang baksa kal·miting somaio. Oi bi·sarang, hai nokchi re·bojok. Hai re·angbojok, re·angbojok nokchi, na·song bilongen kal·jok. Da·o dikdiksa kal·e chinga nokchi re·angaigenba ade. Are gulu, nangkon angni a·e manijama, na·a nakpile rut-rute kal·a? Dongja ade, a·ede iano dongja, dakemingde, are baba mingsa roenga. Acha, na·a dakesa a·palo rut-rute kal·engamo. Unon rang·gite guluni ma·gipa guluko am·baha. Unon gulu ma·gipako niksoe ua bol ja·pangchi dongroe kataha. Are gulu, wachi re·angjok na·a. Ha? Na·ara sawasa? O, anga guluni ma·gipa, na·a biko nikama? Ha? Guluni ma·gipa? Biade aganachim dake, baba mingsa angade roenga songode a·ede dongja. Oe, ong·ade ong·chong mota babu, unigimin anga biko da·o am·baenga, anga da·alsa city-chini re·baa dakemna biko nikode aganatbone babu ne. Uko agane done guluni ma·gipa re·angaha aro gulu ua uni dongrogipa biaponi a·palo nang·katbaaha. Gulu, mai chong·mot uara nang· a·ema? Uni mikkangra mai ong·a, aro nakpile uni mikkangra maike gisima, aro na·a biko nike maini gimin dongroa? Gulu uni ripengrangni sing·ani gimin bilongen sku ring·aha aro ua ma·gipako bilongen ka·onangaha aro ua mamingko aganchakgija ua re·angaha. Noko sokaren gulu ma·gipako manengna gita sikaha. Ai, anga nang·ko baitachang aganjok, angni ripengrangni sambachi da·a re·babo. Gulu, na·a nokona re·bana gita bilongen ru·utaha, uni gimin anga jajrengha. Uni giminsa nang·ko sandiangna gita ga·akaha. Mamung saloba na·a angko sandiangna gita nangja. Da·al na·a angni ripengrangni mikkango bilongen na·a angko kratcha·atjok. Uamang nang·ni simgipa mikkangna bilongen kenaha. Da·ode uamang angming mamung saloba kal·jawaha. Indake aganabe babu, anga ia gualaniko mamung saloba dakjawaha, aro nang· ripengrangni sambao mamung saloba re·bajawaha. Na·a grapna nangjawa, anga ia nokko wate re·anggnok, jedakode anga nang·ni simgipa mikkangko aro niktaina nangjana gita. Guluni ma·gipa guluko ku·patina jotton ka·aha, indiba gulu ma·gipani grapako nikeba ua dongale katangaha. Gulu kataen ua chiring damsaona sokbaaha, dake ua chiba ringna sikachim. Dake ua chiringni sambaona chi ringna gita re·baaha. Uno miting somaio gulu grapani ku·rangko knaha aro samtangtangchiko niaton ua aiao inmanaha. Unon ua silbee grongchagipa balgitchakni grape dongengako nikaha. Ua, undakpile silade na·ade, chong·motan angni a·eba nang·gita dake silodechim. Dakeming na·ara mainasa grapskaenga? Angade angni a·eko gisik ra·esa grapenga. O, dakeming nang· a·era maisa ong·skaa? Chinga ma·ningsa iano chi ringna gita ia chiringona re·baachim. Anga ia chiringo chi ringsoengachim, unon angko gureal chikna gita re·baengachim, unon a·ai uko angna dakchakna gita ua bilappangaha. Angni a·ai angni janggiko jokataha, indiba angni a·ai an·tangni janggiko gimaskaha. Uni gimin anga salantio iano re·bae a·aiko gisik ra·enba anga grapna gita nangaha. Indiba nang· a·ede bilongen silenggen, chong·motan angni a·aiba silpaodechim. Maina paglama, maina on·tisa u·israngjama? A·gilsakko nitogipa aro gamchatgipara an·chingni ma·gipaan ong·aba. Na·a bilongen tol·gipa, angni a·ede baosa siljade. Angni a·aini mikkangde paksasima, aro anga uko gale donbaaha. Oe chong·motan, nang· a·ai mikkang paksa simgenchimoba, ua maiba a·selrangni giminsa, dakgipa obostaonaba ong·engen. Acha, na·a mingsa kam ka·bo, ia angni silgipa grongko rim·bo, uno na·a gimikko gisik ra·pilgen, maina ia angni grongo jaduni bil gnang. Unon na·a chong·motgipa kattako a·selko uigen. Mai bebema? Gulu balgitchakni kattako ra·enba ua uni grongko rim·bebeaha aro ua ma·gipani gimin gisik ra·atgilaha. Golu an·tangni chonmitingko gisik ra·ataha, ua ma·gipani ja·pango tuengachim. Goluni ma·gipa bilongen silbeachim aro bilongen uni gisiko kusini gapachim. Unon rang·gitik nokni a·palo bilongen balwa rakbeaha. Bilongen balwa rakbeani a·sel ua noko chonbea candle so·e dongipa ua nokni kelkini pordao nangangaha, dake nokko wa·al kamangaha. Dake nokko wa·al kamrolwangan kamrolwangan ua Goluni tuenggipa sambaona wa·al sokbaaha aro dake Goluko wa·al ga·altapna sio ma·gipa. Ma·gipa Goluko chel·chakna gita katangaha. Dake ma·gipa Goluko jokataha, indiba ua an·tangni silbegipa mikkangko gimataha. Angade gatasa, angade jarasa, dakpile angni janggiko jokatna gita angni ai dakgipa Iron Man-gipa a·selo ga·akaha. Aro anga dakpile angni aiko dal·a duko on·aha. Angko Isol mamung saloba kema ka·jawa. Da·o na·a iano grape donggenma, ma na·a i·chi re·angpilgen? Da·oba somai dongkuenga. Indiba angko angni aira kema ka·aigenma? Pagla, an·chingni ma·gipani gisikde a·gilsako bija bitchinaba bata, ua nang·ko niksoaren gipaksoaigen. Ai, angko kema ka·chongmotbo, anga bilongen dal·a gualaniko dakman·aha. Anga nang· nitoaniko uina ja·manchakaha, angko kema ka·chongmotbo ai. Kosto ong·bee, deko a·gilsako nikatgipara ma·gipaanba, uni gimin kosto ong·e, atchiatgimin deko maina ma·gipa ong·e kema ka·na man·jawa. Ripengrang, an·ching ia golpo indake skianiko man·aha. An·ching ma·gipako mamung saloba ong·gija kattako aganna gita nangja aro mande ra·na gita nanga. Maina an·chingni ma·gipa a·gilsakni gita saksa Isol ong·a. Ua an·chingko chonmitingo maikai dal·ata, maidakgipa obostao sagronge an·chingko janggi tangata, an·ching uko chonmitingni sal somaiko darangba dal·ahawa uijawa, indiba an·ching aganako knarongon baditan an·chingko an·chingni ma·gipa kosto ong·bee dal·ata mo. An·chingni ma·gipara bimangosan gamchatani ong·aija, indiba ma·gipani gisiko bilongen sonana bate gamchatani bang·a. Uni gimin an·ching ma·gipani kosako an·tangko dal·e mesokna gita nangja. Mitelbea na·simangni video-ko chakchike nisoanina, dakemingde na·a gita mande ong·achimode, channel-ko subscribe ka·an baksa, notification-ko man·sona gita bell icon-koba press ka·bo, aro na·a video-ko namnikode nang·ni namgipa gisik ka·tongchi video-ko like ka·e donangbo, video mairokom ong·a, alamala talataniko dakna gita comment alamala ka·atbo, dakemingde ianon video-kode dontonga, sakantikon mitela, bye bye.